ございます。すいません、お待たせして申し訳ございませんでした。それではただいまより、ブレンダ・カーターさんによる講演会を始めさせていただきます。私が司会を務めさせていただきます草津市まちづくり協同課の中並と言います。よろしくお願いします。草津市と、ポンティアック市につきましては、滋賀県がミシガン州と姉妹州県というものを締結したことをきっかけに、1978年に姉妹都市提携を結びまして、以降交流を続けており、今年は提携から45周年の年となります。ここ数年は新型コロナウイルスの影響もあり、顔を合わせての交流ができていなかったんですけれども、今年は本日を含む約1週間の日程でポンティアック市の皆様が草津市に来てくださいました。今回は、使節団を代表してカーターミシガン州議会議員とグレイメル市長にお話をいただきます。ポンティアック市がどんなところなのか、どんなお話を聞かせていただけるのか、私もとても楽しみにしております。また最後にもご案内させていただきますが、講演終了後、使節団の皆様と講演会、交流時間を設けておりますので、そちらにも合わせてご参加いただければと思います。それでは講演に入る前に使節団の皆様をご案内します。まず本日ご講演いただきますブレンダ・カーターミシガン州議会議員です。Let me introduce our honorable guest from Pontiac, Miss Brenda Carter. She is from representative of the Michigan region. ティム・グレイメルポンティアック市長です。He is mayor of City Pontiac, Tim Greimel. 続きましてランディ・カーター様です。Randy Carter, he is also the wife, husband of the Miss Carter. 続きましてジョナソン・ワートハイマー様です。Is Jonathan Watheimer? Say hello to everyone. ダムヤナ・ジャペチ様です。She is Damiana Japesi. ありがとうございます。それでは講演を始めさせていただきます。カーター州議会議員お願いします。こんにちは。It's my pleasure to return back to Kusatsu, Shiga Prefecture, Japan. I bring you greetings from the state of Michigan and the city of Pontiac, which is Kusatsu's sister city. For those of you who don't know me, my name is Brenda Carter. I am a state representative in the Michigan legislature. この度日本、滋賀、そして草津に再び来ることができとても光栄です。草津市の姉妹都市であるミシガン州ポンティアック市からご挨拶を申し上げます。私のことをご存じない方のためにお伝えしておきます。私の名前はブレンダ・カーターでミシガン州の州議会議員をしております。Okay, I have prepared a presentation today with several updates from Pontiac and from the state of Michigan. I will be sharing the good news and the successes we've had in creating people-focused policies that uplift all Michiganders. 本日私はミシガン州ポンティアック市について最新の情報を盛り込んだプレゼンテーションを準備いたしました。これから私は人を重点に当てた政策について、ミシガン州に住む人々をどのように向上させたかについてお話しさせていただきたいと思います。I will share some updates in the insurance industry, including some legislation I introduced as a better oversight and accountability industry-wide. そして保険業界全体に対して監視と責任説明能力を強化するために導入した法律など、保険業界の最新情報をいくつか共有させていただきます。And finally, I will conclude with some thoughts on the future of these important sister cities, Kusatsu and Pontiac, and where we can grow together as we continue the cultural exchange we had for decades. そして最後に大切な姉妹都市である草津市とポンティアック市の将来について、そして私たちがこの何十年もかけて行ってきた文化交流を続けていく中で、私たちが共に成長していける場についていくつか私の思いを述べたいと思います。
And as the past president of the Michigan Shiga Sister State Board of Directors, I am invested in creating more opportunities between Kusatsu and Pontiac. 前滋賀県ミシガン州友好親善委員会会長として草津市とポンティアック市の間でより多くの交流機会を生み出すことに尽力しています。What it is a sister city thing. The sister city relationship that began in 1978 between Pontiac and Kusatsu continues to gain strength over the years, and amazing through the challenges of leadership of both cities. 草津市ポンティアック市の姉妹都市交流は1978年にスタートし、両市の指導者の交代があっても素晴らしいことに長年にわたり強さを増し続けています。Since 1979, we've been visiting one another, creating a bond built on exchanging culture and community, building relationships centered on one thing, people. 1979年からお互いに議論しながら文化やコミュニケーションの交流を通じてつながりを築き、人を中心にした関係を続けてきました。We found kinship in our cities through our experiences together. From the first Goodwill mission to Michigan in 1976 to the founding of the Japan Center of Michigan Universities in 1988 to the student exchange through the Learning as One program in 2017 and 18, where 11 Pontiac students came to Kusatsu, and the following year, 7 Kusatsu students came to Pontiac. 私たちは1976年の最初のミシガン州の親善使節団から1988年のミシガン大学日本センターの設立、そして2017年にポンティアックの学生が草津市に、翌年2018年には7人の草津市の学生がポンティアックに訪れるラーニングアズワンというプログラムによる学生交流を通してお互いの親近感を持つことができました。Each time I retell the story about our prospective students visiting and attending each other's school, I'm reminded of how powerful it is for young people to travel, especially abroad, to learn new languages and experience different food and culture with their peers. 私たちの生徒がお互いの学校を訪問し、通う話を聞くたびに若い人々にとって特に海外に行き新しい言語を学び仲間と一緒に異なる食べ物や文化を経験することがいかに力強いことかを思い出します。Exposing and preparing young people for the world remains a global purpose between our sister cities. 若い世代を世界に触れさせることは私たちの姉妹都市間のでの国を越えての目的として引き継がれています。And now for the Pontiac Schools update. It's been a busy year in the Michigan legislature. For the first time in 40 years, Democrats are in control of the House, the Senate, and we also have a Democratic governor, Gretchen Whitmer, who most recently visited Kusatsu a few months ago in September. この1年はミシガン州議会にとって大変忙しい1年でありました。40年ぶりに民主党が上下両院を支配し、つい最近ではこの9月に草津市を訪れた民主党のグレチェン・ホイットマ知事も誕生いたしました。With this Democratic trifecta, we've been able to create policies that improve the everyday lives of people in Michigan. We passed an historic budget that poured needed resources into communities like never before, addressing long-standing disinvestment across the state. この度の民主党の3連勝により私たちはミシガン州に住む人々の暮らしを良くするための政策を打ち出すことができました。そして私たちは州全体で長年続いている投資の削減に対処し、これまでにないほど必要な資源を地域社会に注ぎ込む歴史的な予算を可決いたしました。I say all of that to give context to the ways we bolstered education and have invested into the future of our young people in particular.
私がこれからお話しするのは、私たちが教育を強化し、特に若者の将来にどのような投資をしてきたかをお話しさせていただきます。A list of accomplishments this legislative session that benefit Pontiac schools are passing a historic budget for $160 million to feed 1.4 million students in Michigan free breakfast and lunch in our public schools. 今ここに出ているのが、今期の議会でポンティアックにある学校が受ける、ベネフィットのリストです。一つがミシガン州の公立学校に通う140万人の生徒に無料で昼食を提供するために1億6000万ドルの予算を可決いたしました。That's feeding over 3,500 students in Pontiac schools and saving most Michigan families $850 a year on an average in groceries. これによりポンティアックの学校では3500人以上の生徒に食事を提供でき、ミシガン州のほとんどの家庭では食事を年間平均850ドル節約することができます。We invested $150 million for individualized tutoring or academic support through the Michigan Kids Back on Track program, supporting students who fell behind during the pandemic. 私たちはミシガンキッズバックオントラックというプログラムを通してパンデミックで遅れを取ってしまった学生をサポートするための個別指導や学業支援に1億5000万ドルを投資いたしました。We provided $25 million supporting new math intervention programs, over $13 million to provide more funding for English language learners, and more. そして私たちは新しい数学介入プログラムを支援するために2500万ドルを提供し、英語学習者のために1300万ドル以上を提供いたしました。These examples show how we prioritize securing the intellectual and academic futures of young people, the next generation. これらは私たちが次の世代の若者の知性およびアカデミックな将来の確保をどのように優先してきたかを表しています。The last update about Pontiac schools is near and dear to my heart. I had the pleasure of serving as the school board president and was involved directly in the financial oversight of Pontiac schools. ポンティアックの学校について、最後のアップデートが近づいており、それはとても大切なことです。私は学校教育長としてポンティアックの学校の財務管理に携わることができ大変光栄でした。I am filled with gratitude to share that Pontiac schools received $18 million for debt forgiveness this budget cycle. 私はポンティアックの学校が予算サイクルの債務免除により1800万ドルを受け取ったことができ、とても感謝の気持ちでいっぱいです。This debt forgiveness allows Pontiac schools to devote more resources to student success and helps to restore Pontiac's glory of offering a world-class education. この債務免除はポンティアックの学校に生徒の成功のためにより多くの支援を捧げることや世界基準の教育を提供するポンティアックの栄光を取り戻すために大変役立ちます。It now gives me great pleasure to introduce my mayor of the city of Pontiac, Mayor Tim Greimel. Now for the city of Pontiac's report. Konnichiwa. Before I start with my presentation, I just want to say how happy I am to be in Kusatsu and how much we value our relationship and sister city friendship between Kusatsu and Pontiac. 草津にいることはとても喜んでとても大切な草津市とポンティアック市の関係です。はい。And now I want to share some facts about Pontiac. So, like many cities in the Midwestern part of the United States, the economy has changed a lot in the past 40 years. And now I'd like to share some information about Pontiac.
あ、ごめん。これからポンティアック市についてちょっとお話ししたいと思ってます。So 40 years ago, and for most of the 1900s, Michigan and Pontiac had mostly manufacturing jobs, factory jobs. 40年前のポンティアック市はほとんどの、人々が、製造業というものについていました。And these factory jobs allowed people with very little education to get very good paying jobs. その当時製造業というのは、あまり、勉学を学んでこなかった人に対しても、オープンであり、なおかつ、お給料が、とても、いい、給料をサポートしてくれる時代でした。Yes. And all of that began to change in the United States in the 1970s and 1980s. All of that began to change in the 1970s and 1980s. それが1970年から1980年にかけて、アメリカ全体で改革が行われました。Due to technological change and due to the pressures of international trade, as well as mismanagement of American auto companies, the amount of manufacturing in Michigan and Pontiac was greatly reduced. その当時のテクノロジーですとか輸入輸出そして製造の、進化によってポンティアック市も多大なる貢献を受けることができました。And so, as you can see, in 1980, about 31% of jobs in Pontiac were in manufacturing, but now it is less than 15%. そう見ていただくと分かりますけれども、1980年の時代に、製造業に携わっていた人は、30% でありましたが、今現在は 14.8% まで下がっております。So it has been very hard for Pontiac residents because it meant that more people were in poverty, in poor, lower income, more unemployment, and more people moved out of Pontiac. ただしかし、この当時、ポンティアックに住む人々にとって、この製造業の仕事が減るということは大変、困難でありました。中には、低所得者ですとか、仕事を持たない人にとっても、これは大変厳しい時期であり、多くの人がポンティアック市から出ていくことになりました。But as you can see also, we now have more people in service jobs and in management and business jobs. ただし今この表を見ていただくと分かりますが、2021年現在においてサービス業ですとかマネジメント業の分野で、多くの人が携わることができています。And the next slide. So as you can see, we have a relatively low income in Pontiac, household income of $36,000, and relatively low property value of $79,000, and a high poverty rate of 28%. But because we are starting to grow more service jobs and business jobs and management jobs, we are starting to see higher income growth, higher property value growth, and a reduction in the poverty rate. この表を見ていただくと分かりますけれども、世帯収入の平均値、そして不動産価格の中央値というものは、ポンティアック市によって比較的、低い方です。しかし、ポンティアック市ではサービス業をはじめ、マネジメント業などの、雇用を増やしていきたいと考えており、それによって、貧困率は年々下がりつつあります。
And so 40 years ago, the biggest employer, the biggest company in Pontiac by far was General Motors Auto Car Company. 40年前のポンティアック市での、にあった大きなビジネスの一つとして、ジェネラルモーターズの、会社がありました。But today, the biggest employer is a home lender, a lender for home buying called United Wholesale Mortgage. And they have their world headquarters in Pontiac and employ 8,000 people in Pontiac. 今現在、ポンティアック市にある一番大きな企業としては、ユナイテッド・ホールセール・モーゲージという、不動産を買うための、お金の貸し出しですね、それを行う会社の、本社が今、ポンティアックにあって、それが今、大きな、企業としての成功を収めています。And our second biggest employer or company is Amazon. And Amazon has a large distribution delivery center and employs 4,000 people. 2つ目に大きな会社が、Amazon という会社で、ポンティアック市に物流センターがあります。そこでは4,000人近くの雇用を生み出すことができています。Yes. And we also have 3 hospitals that each employ many people as well. そしてポンティアック市には3つの大きな病院があって、そこでもたくさんの人を雇用することができています。Yeah. So for a small city of 62,000 people, less than half the size of Kusatsu, we have 12,000 jobs from just 2 employers, the mortgage company and Amazon. ポンティアック市の人口は草津市に比べると半分近くにはなるんですけれども、私たちは、1,200の、職業、そして、2つの大企業、そして、でそれによって、ポンティアック市に、たくさんの雇用を生み出すことができています。Okay, next slide. One of the things we are very proud of in Pontiac is that we are very diverse. We have people from all kinds of backgrounds. そう、私がポンティアック市に対して、すごく、感じていることは、ポンティアック市はすごく多様性があるという市としたということです。So we have, we can go to the next slide. We have almost half of our population are Black Americans. And then we have about a quarter of our population are whites. And then we have another, 17, 18% that are Hispanic. And we have about 4% who are Asian. 見ていただくと分かりますけれども、ポンティアック市の、50% 近くを占めるのが、黒人もしくはアフリカ系の黒人で、アフリカ系のアメリカ人です。そして、4分の1近くが、白人で、17から 18% が、ラテンアメリカ系の人種になっています。そして、4% のアジア人がいます。And 10% of our population of our residents were born in another country outside of America. で、そのうち 10% のポンティアック市民は、ポンティアック市以外で生まれた人たちです。Okay, next slide. We are very fortunate in Pontiac because we are represented by Brenda Carter-san in the state legislature. And Carter-san serves on the committee for insurance. 私たちはこのポンティアック市にブレンダ・カーターさんがいることを大変光栄に思っています。ブレンダ・カーターさんは生命保険の分野において、委員長を務めていらっしゃいます。Sumimasan. Carter-san leads the committee on insurance.
ごめんなさい。カーターさんが、その保険業界のリーダーとして、物事を進めてくださっております。She is 議長 of committee. 彼女は、そのコミュニティの議長でいらっしゃいます。And as you can see, we have challenges in Pontiac with health insurance because we still have a lot of people in Pontiac who don't have any health insurance and many people who are underinsured, who do not have good insurance. And so in America, most people, a large majority of people, have employer coverage, meaning in health insurance from their job. If they're under 65, most Americans, if they're under the age of 65, most have health insurance through their job. But in Pontiac, only 31% have health insurance through their job. ポンティアック市の医療の多様性についてお話しさせていただきますと、アメリカ全体で 65% の近くの人が、雇用主責任保険、社会保険に加入しています。しかし、ポンティアック市には、保険に入っていない方々、そして入っていても、低い、カバーしか受け入れられない方、そして、雇用主責任保険、社会保険は 31% しか加入していません。In contrast, 13% have no health insurance at all, and 37% have Medicaid health insurance, which is for low-income people, and many doctors do not accept Medicaid. So it means that many of our residents, most of our residents, over 50% of our residents cannot go to the best doctors. まとめますと 30% 近くの人が、保険に加入できず 37% の人が低所得者向けの医療保険にしか入れません。これによってドクターは、患者を受け入れることができず、結果的に 50% 近くの方が、充実した医療保険を受けることができない状況となっています。So we are very fortunate because Carter-san is a great leader who is working very hard on this issue. And as the Gicho of the insurance committee, she is trying to help us get better health insurance for all low-income people in the state of Michigan. 私たちは、ブレンダ・カーターさんがこの保険協会のリーダーとしてこの物事を進めてくださっていることに大変、期待をしています。そして、今、十分な保険を受け入れない方々の、生活を変えていけるというふうに、期待しております。And now I want to turn it back over to State Representative Carter. And again, I want to thank you for your friendship and partnership between Kusatsu and the Pontiac Shi. Arigatou gozaimasu. それでは私のお話は、ブレンダ・カーターの方にご案内させていただきます。最後に、今日ここに来てくださった皆様、ポンティアック市と草津市のために尽力いただく皆様、本当にありがとうございます。Thank you, Mayor, for that very important update, especially in the world of health insurance. As I mentioned earlier in my talk, we're making history in Michigan. A Democratic trifecta, record investments in budget, including, especially in education, putting people first through policies that focus on improving their lives. 先ほど述べましたように、私たちはミシガンで歴史を作りつつあります。民主党の3連勝、特に教育分野を含むこれまでにない予算の投資、人々の日常をより良くするための人々を第一に考えた政策です。We are growing and diversifying the economy for the future of Michigan and have been the focus of this goal for our legislature this season.
ミシガン州の将来のための経済の成長と多様化が今回の議会の一つの目的でもあり、目標でもありました。We are on focus of passing legislation towards the goal of having clean energy in Michigan by 2040, which will diversify and enrich the economy in our state. 私たちは2040年までにミシガン州にクリーンエネルギーを導入するという目標に向けた法案が可決され、これによりミシガン州の経済が多様化され、豊かになることを期待しています。Michigan is leading the way in electric transportation and battery production, evolving the auto industry in the new clean energy future. ミシガン州は電気輸送とバッテリー生産で先頭に立ち、新しいクリーンエネルギーの未来のため自動車産業を進化させています。And as Kusatsu and Pontiac have in common, being surrounded by Lake Biwako here and by 4 of the 5 Great Lakes in Michigan, we both know how important clean and safe air, land, and water are to people in our communities. そして草津とポンティアック市に共通しているのは、琵琶湖5大湖のうちの4つの湖に囲まれているという点で、私たちは清潔で安全な空気、土地、水が人々の暮らしにおいてどれほど大切かを知っています。We have in common the ability to collaborate and exchange ideas to seek ways to generate energy through renewable sources like solar and wind. 私たちは太陽光や風力などの再生可能資源を通じ、エネルギーを生成する方法を模索するために協力し、アイデアを交換する力を持っています。We have in common the ability, I think we did that. Establishing Michigan's energy independence is paramount. The recent passed Clean Energy and Jobs Act will bring thousands of good-paying jobs to Michigan and will ultimately help our planet and protect the environment for generations to come. ミシガン州のエネルギー自給自足を確立することが最も重要なことです。最近可決されたクリーンエネルギーと雇用法では、ミシガン州に何千もの高収入の仕事をもたらし、最終的には地球を守り、次世代のために環境を守ることに役立つことができました。This is the good news from the state of Michigan. We are growing, diversifying, and investing in communities. これはミシガン州にとても良いニュースであり、私たちは成長し、多様化し、コミュニティに投資をしていきます。We are putting people first in the policies we create to better their lives and to give them and the next generation a better life tomorrow. 私たちは人々の今日の生活をより良くし、彼らと次世代のために明日のより良い生活を提供するために人を第一に考えた政策を策定しています。Next, I'll talk about the National Conference on Insurance Legislatures, also known as NCOIL, and the insurance updates. 次に NCOIL と呼ばれる全米保険協会協議会について、保険業界の最新情報とともにお話をさせていただきます。As the current chair of the Insurance and Financial Services Committee, I have a tough job, along with my colleagues, to make changes to the auto insurance system in our state. 現在、ミシガン州金融保険サービス委員会会長として同僚とともにミシガン州の自動車保険制度を変えるという大きな仕事に取り組んでいます。Improving access to affordable auto insurance coverage is an issue near and dear to my heart, not only for the constituents I'm privileged to represent, but because it's personal to me. 手頃な自動車保険の利用を改善することは会長としてだけではなく、私個人としてもとても重要な問題であります。I lost 2 members of my family from injuries suffered in different car or motorcycle accidents, including my stepson and my only son. 私は残念ながら自動車事故、交通事故で義理の息子、そして自身の一人の息子を亡くしました。I'm determined
with the pain I've experienced to find a path to better, affordable insurance coverage for all Michiganders and to also improve the system. 私はこれまでに経験してきた苦しみを踏まえて、すべてのミシガン州の人にとってより適切で手頃な保険適用への道を見つけ、制度を改善する決意をしています。I spent time educating myself and my colleagues who served with me on the committee about the insurance industry as a whole, including auto insurance. 私は私自身と委員会で一緒に働く同僚たちで自動車を含む保険業界全体について学んできました。And while we're still fine-tuning the next iteration of affordable auto insurance coverage in our state, I have been able to usher in some real change otherwise in the overall insurance system that will ultimately be better all around. そして私たちの州では手頃な価格の自動車保険の改善を調整している途中でありますが、全体的な保険システムによりより良い変化をもたらすことができました。One of those key pieces of legislation recently signed into law clarifies the fiduciary role and responsibility of insurance agents and producers, prohibiting them from commingling personal monies and client customer premiums. 最近可決された重要な法案の一つは、保険代理店や保険会社の受託者としての役割と責任を明確にし、個人の金銭、そして顧客の保険料の混合を禁止することです。This legislation was key in improving compliance and bringing Michigan's insurance system up to national standards and best practices. この法律はコンプライアンスを改善し、ミシガン州の保険システムを国家基準と、並べる上で大切なキーとなりました。This is one example of the deep dive we're doing to look into the insurance system as a whole and to make adjustments to ensure top efficiency in the industry and to make the best decisions for customers, clients who hold insurance policies. これは保険システム全体に対しての業界最高の法律を確保し、保険契約を結んでいるクライアント、顧客にとって最善の決定を行うために私たちが分析を行った結果です。Now for the Michigan sister city of Shiga Board Directors. We covered a lot of ground with the legislative updates and the wonderful things happening in Michigan. Lastly, allow me a moment to further brag about Michigan and the special relationship we have with Japan, especially Kusatsu, and the economic growth that connects us and is part of the Michigan story. これまでは法律の最新情報やミシガン州で起こっている素晴らしい出来事について取り上げてきました。最後にミシガンと日本、そして草津を結びつける特別な関係、そしてミシガンの物語の一部でもある私たちの経済成長についてお話しさせてください。To date, more than 5,300 jobs have been created in Michigan by Japanese businesses through more than 1.8 billion in private investments in the past 10 years. 過去10年間に18億ドルを超える民間投資を通じて、これまでに日本企業によってミシガン州では5300人以上の雇用が作り出されました。According to the Japanese consulate in Detroit, there are currently 456 Japanese facilities in Michigan who support more than 39,890 jobs in the state, and a third of those jobs are in direct manufacturing. 在デトロイト日本領事館によりますと、現在ミシガン州には456の日系の会社があり、ミシガン州内の39,890人以上の雇用を支えています。そしてそのうちの3分の1は製造業であります。The connection we have with Kusatsu continues to have a great positive impact on the lives of Michiganders and on the economy. 草津市とのつながりはミシガン州の人々の生活と経済に大きなプラスの影響を与え続けています。
The continuation of the Goodwill mission to Michigan from Shiga this fall, plus the recent visit of Governor Whitmer to Kusatsu, are all indications for the sister city relationship to continue and expand. この秋に行われた滋賀県からミシガン州への親善施設の継続と、ホイトマンミシガン州知事の草津市訪問はすべて姉妹都市関係を継続し拡大する傾向であります。The relationship we developed with the sister cities has potential to continue blooming in a number of ways. As the Goodwill missions continue, it would be great to see how we can work together and grow our economy based on common interests and like-minded goals. 私たちがこれまでに築いてきた関係はさまざまな方法で開花し続けています。友好親善交流が継続する中で共通の利益と志を同じくする目標に基づいて経済を成長させるためにどのようなことができるかをお互い考えています。I'd also like to see the Learning as One program begin again. As we get further out from the pandemic, which disrupted travel, I would love to have young people from Japan and Michigan learning together at each other's schools again through that program. また、パンデミックによって遠ざかってしまったラーニングアズワンプログラムが再開されることを願っております。このプログラムを通じて日本とミシガン市の若者が再びお互いの学校で一緒に学んでほしいと思っています。I'd also like to have conversations about what we can do together to preserve our respective natural resources for future generations. また次の世代のためにそれぞれの天然資源を保存するために私たちが一緒にできることについて話し合いたいと思っています。I am hopeful we will continue to find mutually beneficial ways to exchange knowledge and ideas that keep our cultural connections between the sister cities going. 私は姉妹都市間の文化的なつながりを維持するための知識やアイデアを交換し、相互に有益な方法を見つけていきたいと考えています。As I conclude my presentation, I want to thank you again for having me. This is my 7th trip to Kusatsu. 7! And each time I learned something different through meeting new people and reconnecting with old friends. 私のプレゼンテーションを終わるにあたりまして、この場にお越しいただいた皆様に改めて感謝を申し上げます。草津市への、訪問は今回で7回目になりますが、毎回新しい人々との出会いや古い友人との再会を通じてさまざまなことを学びます。I'm even more excited to share this experience with my 2 staff persons, Damiana and Jonathan, who are part of the future generation and who may one day hold office or maybe work in international affairs one day. I'm happy to bring them and share the sister city experience with them. 今回私は、この経験を私の2人の若いスタッフ、ダムヤナさんとジョナサンさんに共有できることを大変嬉しく思っています。彼らはいつか役職に就く、もしくは国際問題について働くかもしれない有望なお二人です。彼らを連れて姉妹都市の経験を共有できることを大変嬉しく思っております。And now, let's enjoy these memories and let's continue making many more between sister cities Kusatsu and Pontiac. Please watch and enjoy. Uh-oh, what happened? Okay. これからも姉妹都市の草津との姉妹都市草津市とポンティアック市の思い出をたくさん作っていきたいと思います。それではまずこちらのビデオをご覧ください。
wish more. See you again. Thank you so much. ありがとうございました。Thank you very much for having a warm party for us again. I had enjoyed learning and Pontiac very much. This place and opportunity made our new life as a new hometown. Let's keep in touch and very thank you. Enjoyed me. I'm grateful to meet you. See you again. Thank you. Personally, I really appreciate that we had a good time and we had a chance to learn other culture in Michigan. Now, I have a good friend and family in Michigan, so I'm happy. I'll be back to Michigan. See you. I come to Pontiac coming soon. Thank you. I can't speak English well, but everyone is very kind. I will come again. Thank you very much. I had a lot of experience. I'll study harder to improve my English. I had a very great time with you. Thank you very much. We hope you enjoy our presentation. We put together songs and quizzes so that you can better understand the city of Kusatsu. We'll be happy if this presentation gave you some information on Kusatsu and Japan. Thank you very much. This is the best part of the kids. This video proves that we can learn as one. Those children did not want to let each other go. They from different countries and different languages and different cultures, but it meant nothing to them. Let us continue this great relationship, this 45-year relationship that we have between Pontiac and Kusatsu. このビデオで出てきましたのは、草津市と、ポンティアック市の生徒たちが交流した様子です。見ていただくと分かりますように、それぞれの学生、それぞれの、生徒は言語文化の違いにもかかわらず最後にこういった交流をすることができました。これが、私が考えている as one という考え方です。そして今後もこういった素晴らしい交流が続いていくことを願っております。ありがとうございました。ちょっと英語で喋ろうかなという気持ちになってすごくビデオの間考えてたので、
for your speech, Miss Carter and Mr. Greimel. これだけです。皆さんありがとうございました。それをもちまして講演会を終了させていただきます。改めて講演いただきました施設団の皆様に大きな拍手をお願いいたします。それではこれから3時45分までの間、施設団の皆様とご参加いただきました皆様で交流タイムを設けさせていただいております。この講演の内容についてのご質問を含めて自由にお話しいただければと思います。会場には通訳さんもいてもらいますので、どうぞお困りの際にはお声かけください。それでは飲み物とお菓子もご用意しておりますので、どうぞ会場を出てエレベーター付近の共同広場という場所にご移動をお願いします。チョコレート。